Bahasa Mandarin sehari-hari, kami belajar bahasa Mandarin setiap hari. Selamat datang di Bahasa Mandarin sehari-hari. Saya adalah teman kalian, Yan Lao Shi. Melalui percakapan sebelumnya, kita mengetahui, Hei Ru sudah membuat janji dengan temannya pergi ke bioskop untuk menonton film. Selanjutnya mari kita lihat apakah dia datang ke tempat janji tepat waktu.对不起，我来晚了，你等半天了吧？没有，我也刚到。我一下课就出发了，不过路上堵车，我坐车坐了半个多小时才到这儿。没关系，电影票我已经买好了。几点的电影？还有多长时间开始？ 3点半的， 再等10分钟我们就能进场了。太好了。 Kita lihat Hei Ru terlambat. Tapi temannya berkata, "我也刚到."刚 tambah kata kerja, menunjukkan suatu hal terjadi belum lama. 不久 adalah perasaan si pembicara. Contohnya, 他刚学汉语. Penjelasan, dia mungkin sedang belajar selama 2 hari atau 3 bulan. 我 刚到家. Penjelasan, saya mungkin sampai di rumah 5 menit yang lalu atau setengah jam yang lalu. Hei Ru menjelaskan mengapa dia datang terlambat. Meskipun dia 一下课就出发了,但是路上堵车. 依旧. Menunjukkan ada 2 hal yang terjadi secara berurutan. Contohnya, 我 一感冒就头疼， 我一下课就回家， 他一有时间就去锻炼。 Karena kemacetan lalu lintas sangat parah, maka Hei Ru 坐车坐了半个多小时才到电影院。 Waktu tambah 才 menunjukkan suatu hal terjadinya atau selesainya terlambat. Contohnya, 电影已经开始了,你怎么才来? 我9点才起床。 我们等了半天,他才到。 朋友已经买好电影票了。 Hei Ru bertanya, 还有多长时间开始? 多长时间? Adalah kata tanya yang menanyakan lamanya waktu. Mari ucapkan bersama Lao Shi. 你等了多长时间? 你汉语学了多长时间了? 走路多长时间能到? Hei Ru, ingin tahu jam berapa film akan dimulai? Hei Ru berkata, 再等10分钟,我们就能进场了. 时间 tambah 就 menunjukkan kegiatan akan terjadi dalam waktu yang singkat atau terjadi lebih awal. Contohnya, 我5分钟后就去. 我昨天就知道了. 他3岁就认识很多字了. Mari kita rangkum pola kalimat yang baru kita pelajari. 刚 tambah kata kerja. 他刚起床，他今年刚18岁。依旧，我一喝酒就头疼。我一到家就给你打电话。Tiga waktu tambah hai. 他8点才到。我们10点才吃晚饭。多长时间？ 你坐了多长时间车? 你等了多长时间了? Waktu tambah 就。我明天就去。他去年就毕业了。Setelah belajar materi hari ini,
Kalian sudah bisa mengungkapkan kebiasaan diri sendiri dan berapa lama waktu yang dihabiskan untuk melakukan kebiasaan ini. Bahasa Mandarin sehari-hari, kami belajar bahasa Mandarin setiap hari. Pelajaran hari ini sampai di sini. Sampai jumpa, teman-teman.